Minoris snack mie goreng rasa pedas manis, harganya 2000-an, aku beli di warung. Kayak gini, isinya kurang lebih 1/3 dari kemasan. Bentuknya kayak gini ya. Jadi dia mirip-mirip mie kremes. Sepertinya ini udah dalam kondisi yang kurang oke, alias dia udah melempem, jadi nggak bisa aku bahas soal teksturnya. Tapi kalau untuk rasanya, ini kan ditulisnya rasa pedas manis. Nah, ini tuh dibalutin sama permecinan, dan rasa mecin-mecinnya ini ada rasa asin, ada rasa manis juga, dan ada rasa pedas. Tapi rasa pedasnya itu hanya kayak sekilas-sekilas doang, bukan pedas yang kayak dipakein mecin atau bubuk cabai atau bubuk pun cabai gitu, bukan. Jadi bukan pedas yang nyelekit. Jadi pedasnya ya udah pedas yang gitu doang, dan masih ada rasa asin dan juga manis.